tabuk no phantok para malaikya oroni simi ke phantok para ni hinjak sinai wa hasan toklai ke oro ban khung nei tongo tese khungtam ka wa ayang ni bai ke ban kolok ma jora jora wa ang horo yang ti phakyang ke oro siring soroi borak rei kuno khorang khana ya hai nila rengi thango ora berlai no tira rahi ma to ang horo go phakyang ke saloso no se apti kisisa ma to sal hapna ni nai mani sal nai thok ksak ni tong ka sal hap tu baksa borok yang ti gari layo tai bikini rok thana gora dugan khungsa nung nai sing yak siglao yang phantok para digi bahino lama hamkala aboni bagai yang ti betau gari lasu tagar jola tai jirania tai khumlung rok laine ningke yang phantok para tino lajago ai sipthagur konai ti sipthagur tei tai gobin sipthagur tei laimano ang tingke lama hamiani bagai borok laya yang tino bisiwak lai yang mai bornai ro samung khaini ro tai বাইরে ni mukhiting fishai tu nai ro tabuk sari bang jora ba au nai thato khai haba kari pheleyo tabuk haba karna ni jora nangui tongkha aboni bagai jara haba thanai ro borok haba kali nogo kifilo ei baksa ngke mai sara rok fuidong ko borok bo tai bisile tong lakha i karo yagra gala kheto tabu mai bornani jora angkha ngke alok solajak tai baksa ngke hasrok sengi tongkha orang kerabat bufang besar-besar kajak yaksi gelabu kak tokhani khorang robo khna wajaga o phantok parang ha kaisa dung hai ngo tamni ke yang hapung kesartik panthor khai dung ngai tong o phantok para tino khumlo ni simi takar jola bahino lasio jalo yang ti shortcut ko phantok para lai chang keno malai nai sukrai pore sipai para ker thagur aboni pore ke lampara am pore ke takar jola bazar aba keno yang ni lama baksa borok ni yakung yak suklai sarik jorani berai rok baksa i yang rok berai asug rok borok kok rok saitong lanya kothma rok saitong lanya khagau tamni ke o sari pang jora o para di rok sukse na thoto baksa berisik rok ke lama gana pe himai borok khakhayu dugan gona thana naikena tabuk sari pang jora ke sarok nungani sa nung tei kok salanya ni dugan go thangmani jora yango khungsa dugan dong ikoro kaisa dugan dong omonong ka phantok